Бүгінгі концерттің басқа концерттерден айырмашылығы неде? Жаңа арайым шығар. Бұрынғы арайым емес, жаңа арайым. Жаңа әндер және жаңа альбом. Жаңа арайым деген ол қандай арайым? Семейнің отбасылы арайым. Негізі өзіңіз энергияны қайдан аласыз? Халықтан. Халық, яғни отдачы дейді ғой. Халық қалай, кері байланыс. Халық қалай, қандай көзбен қарайды, қалай қолдайды, сол кезде менде энергия көбейеді. Жалпы әндеріңіз кімге арнап жазылады? Сол бір адамға тек қана, жұбайыма. Ал бүгінгі кеште жеңгемізбен бірге ән шырқала ма? Бұйыртса болар, бірақ әзірге бірге сақтайды.